Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, sahabat pemula. Kembali lagi bersama saya, channel asli Orang Sunda 80. Semoga sahabat pemula dalam keadaan sehat walafiat dan tidak kurang suatu apapun. Yang terpenting adalah selalu lancar rezekinya dan dimudahkan segala urusannya. Amin ya robbal alamin. Kali ini teman-teman pemula, saya akan mereview tentang sound atau musik meme lucu yang sering atau banyak digunakan oleh para kreator YouTube ya, atau kreator komedi ya, khususnya di temanya komedi teman-teman. Banyak sekali teman-teman, dan ini adalah bebas hak cipta atau no copyright ya gitu. Jadi sound-sound ini banyak sekali digunakan oleh para kreator YouTube. Coba kita simak satu persatu ya. Yang pertama, yang kedua, yang ketiga, yang keempat, yang kelima, yang keenam, yang ketujuh, yang kedelapan, yang kesembilan, yang kesepuluh, Wow. yang ke-11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26. Nah itu ya teman-teman, banyak sekali sound-soundnya ya, atau meme lucu, meme yang sering dipakai oleh banyak kreator ya, kreator YouTube atau komedian-komedian yang sering membuat video untuk mengedit dan membubuhkan sound-sound lucu ya. Oke teman-teman, untuk mendownloadnya silakan lihat di deskripsi. Saya akan tampilkan di deskripsi saya ini ya. Silakan download, gratis kok ya. Oke teman-teman, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.